posa chidapa tikupatsirani zimene wayankhula Boni Kalindo lero lino pa 13 July 2025. The DC mwana woopsa kwambiri nzache wa chilungamo. Pamene pali chilungamo ndi pamene ine ndimakhalapo, sindiphatikizana ndi anthu oyipa, anthu abodza, manjanjawidi owapusisa Amalawi. Leronso lokhala la Mulungu mundilole kuti ndilankhule chilungamo, ndipo ndikudziwa kuti audio imeneyi ati ayikonde ndi anthu amene amakonda kupemphera, anthu amene amagwirizananso ndi chilungamo ngati ine. Koma kwa amene amadana ndi chilungamo, afiti, asataniki, anthu amene amatenga Malawi ngati zisiru, audio iyi adana nayo kwambiri. Koma ndizosangalatsa kwambiri kuti anthu ambiri audio imene yagwirizana nayo, chifukwa Malawi ambiri kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji, komanso mayiko ambiri amene ali Amalawi akunja, Amalawi amalifunira zabwino dziko lino. Lero tiulula zinsinsi zimene a opposition mukuyenera muziziwe, komanso inu Amalawi muziwe zinsinsi zimene zikuchitika mu dziko lino. Makamaka wiki imeneyi pamene ameki akusegulira kampeni imene ayilengeza kale ku Blantyre, Minister of Information, kunena kuti ameki akuyamba ntchito yobwezeretsa chakwera pa mpando. Statement manager ino a opposition musaitengere lightly, kukuchitika zinthu zambiri. Mwina anali Mulungu amene anampangisa ministrayo kuti alakwise kalankhulidwe kalilime lache. Apa ndi pamene mungadziwe kunena kuti dziko lino likusogoledwa ndi manjanjawidi. Anachita monena ndipo aikoti kunena kuti bwana, wiki imeneyi kampeni ikusegulidwa ndipo ameke akuyamba ntchito yokuyikaniso inu pa mpando. Ngati kampeni iyo ndi yawo, kapena dziko ndi lawo, ngati kapena akupanganso contest ndi iwo okhaokha, palibenso anthu ena amene akuchita contest. Apa ndi pamene Amalawi mungasegule maso anu, muzifunse kuti kodi statement imene ikubwera chifukwa chiyani. Chifukwa chonena kuti awa ni manjanjawidi akonzeka kuti atembenuze Amalawi. Koma chimene akuiwala nchonena kuti pamene iwo akukumana kuseri ndikumapangana zinthu zimene ziti zizapweteke Amalawi for another 5 years, Mulunguso amakhala ali pompo. Choncho Amalawi lero ndikuululirani zimene zikuchitika muziko muno. Makamaka tiyambe ndi nkhani ya ma presidential candidate. For the first time in the history, ziko lopemphalo, ziko losaukalo, loposa America, ayenyache adolawo kuli anthu 17 amene akupikisana. Koma inu ziko lopemphatu loposa Americalo, ziko losaukisisa America kuli anthu ambiri ma millions mwina mu state imozi, koma anthu awo azipani zawo ndi ziwiri. Koma kunoko ndikomvesa chisoni kwambiri. Pajatu Bire Kaunda anayimbapo kunena kuti zipani zinazo kuzimva maina ake ngati maina afetereza, ndiye kwagundika likulu mwera makandidati. Maina enawo kumamva kumane kuti amene iyi akutulukira pati, uyu amene ndi ndani, ndipo lovoti wati akampase ni ndani. Ndikudabwa kumadabwa kuti ngati munthu wina 2019 amalephera 2 million kuti akalipire 10 million waitenga kuti. Ndipo ma social media ndi chifukwa chakani, ndi chifukwa chani simukuoneka mapepala awo atalipira. Ena aja akati akalipira ngati a Professor Arthur Peter Mutharika chinaoneka, a David Mbewe chinaoneka, a Kondwani Nankhumwa chinaoneka, a Tupere chinaoneka, ena ndi enawo zinaoneka. Nanga enawo sizikuoneka bwanji zimene alipirira. Mungoziwa kunena kuti miscellaneous account yaphweka, ndalama zaphweka kuno ku Malawi. Motere kuti ena mwa inu amene mukufuna kuti zina anu lituluke pa ballot ku MCP kutakagogode nchiseko, mulipiridwa ndalama zaphweka. Iyi ndi plani yawo ina
yonena kuti azanene kuti makandidate achita share mavoti, komanso ambiri aja mukuaona ndi ochokera ku southern region apangana kunena kuti kaimeni nicholinga kuti tiphwanye mavoti aku southern region. Imene ija ndi plani, ena ndi ma presidential candidate koma alibe olonjinga yakapalasa alibe, ndipo zina lawo sili kuziwika. Pakhomo pawo tikunena pano alipira 10 miliyoni koma kuchokera mwezi watha akulephera kudya. Ndiye nkumazifunsa kuti kodi kumalawi kuno ife ndife anthu a mtundu wanji, anthu otembereredwa, anthu osakonda ziko, anthu okonda chinyengo zakatangale, alipiridwa ma 10 miliyoni ati afuna ati akagawe mavoti. Ambiri aja muaona ma independent aja ndi afeki. Of course azipani ena so alimo mkatimo amene akuchita pose kuti afuna ime paokha, koma ambiri aja ni manjanjawidi a independent iwo ni manjanjawidi achita kutumidwa kuti atakagawe mavoti. Kumafunsa kuti kodi amene imene akuonekera sonkhano wache olo umozi akapangira pati, chifukwa ti olo kuti aitanise nsonkhano olo kungoyitanisa pa area palibe amene angabwerepo. Imeneyo muziwe kuti nkhani ya manjanjawidi. Kuli mapulani osiyana amene akonzedwa, koma popeza ife ndi enafe ndife amadrama osaphunzira okudya kokeni, anthu ooneka ngati ndife osazindikira zimene ndikunena zimwina anthu sangazikhulupirire, kunena kuti ma presidential candidate ambiri yali 17 ambiriwo ndi otumidwa ndi manjanjawidi, olipiridwa ku miscellaneous account. Ndalama zaphweka kwambiri pajatu ziko lino ndilogawa ndalama, ndipo inenso ndili ndi chikhulupiriro kuti ndalama zinazi akupulinta okha, kumachita kupulinta ndalama okha. Ndi mmene tuziko la Malawi liliritu amatitenga ife kupusa kwambiri, kuphweka kwambiri, kusazindikira. Iwo amazitenga kukhala anthu ozindikira kwambiri. So imene ndi plani yofuna kusokonezera opposition, nicholinga kuti siku limenero oyipayo azapambane. Komanso kuli zipani zina muzimva posachita pa alengeza kunena kuti ineyo sindiyima nawo, ine ndingolowa mu alliance ndichita support Dr. Lazarus Chakwera. Ndiye muzifunse kuti somani chipani chakecho iyeyo akachiyambisira chani. Muziwe kuti chipani cho chinayambidwa ndi ndalama zochokera Kongo, amampasa nsalu ndi ya Kongo, china chilichonse amampasa ndi ya Kongo kuti aoneke urelevancy. Ndiye ndi zimene zotu pali chipani china chimene chabadwa posachedwa pompano chimene chavuta muziko lino, koma chipanicho munye wake sakayimirira, munye wake asapota President Chakwera. Ndicholinga kuti azipitiriza kudyabe mapwevu. So ndikufuna inu a opposition muyang'ane patali. Ninakuuza poni kumayambiriro a chaka chino kuti nkhondo ya matawa yayamba, ndipo ambiri simunakhulupirire. Panopa ndikufuna ndikuuze ni pali plani yawo imene ayiyamba kuchokera kumpoto chigawo chapakati, ndipo akupita ku chigawo chakumwera kuzala zinthu mmatawamo amakhala ndi anthu ena ndi alendo ena. Munthu inayo ndi wachilendo, kumkhope yacho kamayiyang'ana sakuziwika kuti ndi waziko lakuti. Amene akuzala zinthu mmatawa, ndipo msewu umene misewu yosiyana yopita ngati kuna Yuchi kuzera ngati kusalima kukuyenda magali modena achilendo amene akunyamula zinthu zosiyana matraki amene akumanyamula makontena osiyana. Ndiyo ngofunika kuti musamale kwambiri, koma chofunikira kwambiri Amalawi pempherani. Ziko lino Mulungu amalikonda, ndipo ndikutha kuona zoopsa pa siku limeneli zimene oyipayo wakonza koma kuoneka kuti sizikutheka. Ndipo anthu amapemphera, ndipo anthu pempherani, mupempherere chisankho ichi chifukwa Njanjawidi wakonzeka kwambiri. Manjanjawidi akonzeka kuti apusise Amalawi.
iwo wakatengenso ziko lyazilamulira mwachinyengo, ziko limene alisausa kwambiri, ziko limene kulibeko mtendere, ziko limene likuposa anthu amene ali ku nkhondo. Iyi ni nkhondo yeniyeni. So inu a opposition ngati simusamalira pakugwirizana komanso kupanga maplani anu okuti nanu mukhale ni mamiting yanu, muziwe kuti manjanjawidi akuchenjererani, akukupusisani. Mmalawi muno muli alendo ochuluka, komanso mmalawi muno muli ma activities ambiri amene akuchitika odabwisa as we go towards elections. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kodi mukuziwa kuti ukapita ku State House akumakuuza kuti ubwerise chanzika komanso chovotera, ngati ulibe akumakubweza. Iyo ni njanjawidi.